Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain beggún bála asó buli. Alhamdulillah, añíyo bála así. Zedún niki duniyar kune kune Rohingya musolman, Rohingya bái boin ókkol asó, beggúnore Allaye hefazot rakók, ar nizor raitore nize buzí baade, beggúnore Allaye siron gorí baade, mumkin nizor raitolla fait goríbolla ede asé, Allaye hedayet dók buli hoito mone hoór. Yar baade de asé, ottún ekkán de asé Bormís zubanor ekkán post uri aiccí. Yiánor mazé de asé, hoito saádde ki enguli, héndilla Aikkafor mazé de asé, 500 hañsé hañsé musolmanore military tawaingore tension goráibolla buli de asé, military matai loi giyé buli yó hóboror headline or mazé lekí. Tolottún sáñte sáñte hoódde, héndilla Aikkafor mazé bono, Arkanor Aikkafor mazé de asé, hoekkán musolman fara mili baade de asé, military tawaingore tension goráibolla 500 hañsé hañsé musolmanore Eprilor 21 tarikor din de asé, military matai loi giyé buli yó zana giyé. Héndilla fara hondin hondin héen goillé, Boume, Teicong, Basara, Dabaing. Te ki pro? Añárar musolman zoban loi hoito sailé, Aikkafor Furan Fara, Goilla Del, Basara, Dabaing, Sakki Fara. Héndilla hoekkán musolman fara mili baade, 500 hañsé hañsé musolmanore military tawaingore tension goráibolla buli hoi, Eprilor 21 tarikor din de asé military matai loi giyé buli hoi ar duno hóboror mazé zani. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman ókkolore de asé military tawaingore de asé tension no goródde héen óite gilé, military kanunor hélaf gorór buli hoi ar dun de asé, héndilla musolman ókkolore de asé beca beci mojburor sáte domki ókkol dedde híno farattún uggúa de asé musolmane hoiyé buli hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla ek góror mazé de uggúa fua asé de héen óite gilé, héndilla fua híbattí military tawaingore tension gorá foredde héen óite gilé, héndilla zodi dái zargói de héen óite gilé yó, fua híbar maa bafore dóri loi zai baade de asé, beca beci zai zulum gorédde híyano de asé, hóboror mazé zani. Tolottún aró hoódde, héndilla solodde macor cúrur hissar mazé Arkanor mazé de asé, beca beci jong ókkol de asé solodde híyanolla buli de asé, nize baade de asé, muni ócurumu koren lami baade, musolmanok fara fara zai baade, héndilla dókasi sekengor tawain ke, tawain raci asé de hín loi mili baade. Dókasi sekengor de asé IDP kemor, dókasi sekengor zimmadar ókkol loi mili baade, mitin gorí baade military tawaingore tension goríbolla buli 1000 hañsé hañsé manúic diya furi buli edon tara amin thok gorí diye hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman farar mazé de asé, dókasi sekengor loi mili baade, 1000 hañsé hañsé diya foredde hínor bútottún, lolose 500 maincóre de asé, military tawaingolla buli edon matai loi giyé buli edon hoiyé. Ar dókasi kemottún de asé, 500 aró diya furi buli hoi edon de asé, héndilla Furan Farattún uggúa maincé de asé, hóborot zani. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman ókkolore de asé, musolman ókkolore de asé, héndilla fara fara de asé, desa Allah khui gorí de asé, héndilla tana cókottún de asé uggúa dasaka saitui Aikkafor dasaka nize baade de asé, 14 tarikor din de asé, 14 din agor, guzori giyé de 14 din agorttún, héndilla de asé, military tawaing uribolla buli de asé, matai buli yó hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé, decót mazé de asé, fottí zaga zaga de asé, lorai ókkol solodde híyanolla buli, military ókkolor oña de asé homedde híyanolla buli, military ókkolor cúm hái zargói de hétolla buli, rebe cá cíci de asé, military kanunore de asé, decóitta ókkolottín military zimmare adai gorá furi buli hedon February 10 tarikor din nelai diyé de kanun híbar mutallek gorí zar buli hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé military ókkole de asé hár military ókkole de asé Aikkafor mazé de asé Musolman asé de hírar bútottin 1000or uore Musolmanor de asé military toundain diba de asé héndilla lorair mukabalar mazé de asé tíya gorai diyé de buli hoiyé. Ar héndilla lorair mukabalar mazé tíya gorai diyé de hírar bútottin kissú kissú Rohingya ókkol de asé mori giyé de híyan de asé hóbor mazé zanaiyé. Ar Musolman ókkolor de asé military ókkole de asé héndilla dahaiti gorí gorí de asé, adama gorí gorí de asé, military tabaingore tension gora bade híyanor mazé héndilla Butidonga de Aikkafor mazé Mog bagi zorurot nai buli hoito sendar pra gora de híyanor mazé Bormar zalem hókumote de asé Musolmanore sob bandi bade Mog bagi zorurot nai buli sainjomba sendar pra gora de híyanor mazé de asé héndilla koumi fozzat adde, insanore insane fozzat lagai de híyan de asé, kaintu kai de asé, hoi diye buli hoiyé. Military zalem hókumote Musolmanor loi Mog loi fozzat ekkán dóñr gorí military penti gorí de híyan de asé, kaintu ka torfóttin ejlas goijje buli hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla Arkanor mazé de asé, military cúmoi zargói de tolla buli de asé, Musolman ókkolore de asé, Musolman ókkolore de asé, Mog loi, dibaga yián niyalai diba de asé, Musolman ókkolore de Mogor dormiyanor mazé yián de asé, dibaga gorí de híyan, kaintu kai ejlas gorónor baade yó. Ar military zalem hókumotor hotá hoibar ezazot asé de Zomi Thongor hé sairottún ó. Héndilla lumure dibaga yián penti gorí de Mog bagir torfóttun gorór buli yó hoiyé. Yiánor mazé ekkán añárattún bicí dóñr sual foida óiye. Yián de asé añára nizore nize buzíle, báfile, lot faiyum. Sual hoilde ki? Yián añára gom gorí saiyum. Actually, ehón ehón zere zere Musolman lumiya zukol asé net heng gorér Arkanor mazé, Maungdaw, Butidong, Aikkaf, Kyaukphyu. Héndilla héndilla bec Rohingya ókkol táke de zagar mazé de asé, military ókkol lorai hori zargói de híyanolla buli, ar military ókkole de asé Mog bagir mukabala Musolman ókkolore estemal gorér de híyanolla buli, añárar Rohingya ókkolottún diyan beca beci zobordos loss de yián de asé añára buzí farir. Ar military mojburor zoriya de asé tawain tensa gora foredde héne tíkili yó. Ek sairottún de asé Moge de asé añárar ekkán bahana tuwai loi raikké. Ar ek sairottún military de asé añárare hátiyaror guli banai bade, muúmikká añárare di Rohingya ókkolore estemal gorí bade, tará Arkanore kabi goríbolla kucíc gorér. Mog bagir torfóttun diyan beca beci zobordos añárare elzam dibar asé. Ekkán elzam óilde zedún Arkanor mazé Musolman net heng gorér, ín beggún terrorist buli hoiddé sarangor mazé diba de, tará fura Arkanor mazé zedún Mog asé, edún Mogore naforot golai diba de Musolman ókkolore ocánti aró bec gorí aner de yián ó social media allai ar tará ejlas gorédde híinar allai añára buzí farira. Edde ottín de asé military de asé Musolmanore de estemal goijjé de híyan dekíle, Moge de asé inore hon hon farattín manúic in de asé Bormaye estemal gorédde, zalem hókumote estemal gorédde, in sai bade fara híinor mazé de asé bom mari zalai di féladde asé. Ar fara híinor mazé goli gorí accín ba clear gorír buli hoiyé de asé bahana di. Ar ita pitu lutu ókkolore, Rohingya ókkolore na hoto zulum gorédde híyan ó añára lettú dekír. Ar yiánor mazé de asé honókkan military action loi faredde yó nai, ar action lodde yó nai. Yakkán. Ar Mog bagir torfóttun de asé Rohingyare maredde híyanor hélaf zodi international community ókkole de asé tulí dóijje de híyan dekíle, Mog bagir torfóttun asanor sáte zuab dibolla buli de asé rasta ókkol neli aiccé. Ek nombor mazé añára Arkanor mazé duwa koum majority hísabe net heng gorí dehér, añára loi Borma loi fight gorí dehér, Musolman beggún accín ba ói bade asé edde hottín añárar Mogore beca beci zulum gorér buli hoiyé de tará boddilla bahana habas ókkol niyaladde añára sóke dekír. Edde hottí Moge estemal gorér, edde hottí Bormaye estemal gorér. Lasor mazé Rohingya ókkolottí fara eri di feli bade de asé, górbari eri di feli bade de asé, zulumor halotor mazé táa foredde kiyólla híyan dekíle, sirif in de asé añárar komzuri ki, añárar báfa ki, añára bicí age zaigói, añárar koum ibá bútore ettefak táa foribó de, yiánore ettefak no táki bade báttun añára de asé mani, ki goittó sai, nizorke nize basaitó sai de hétolla buli añárar koum dorbedor ói zargói de yián ekkán mottí mocuwara dito mone hoór. Añára zodi nizore nize basaibólla no saire, Fura koumoré zodi añára fottí uggúa Ruáingga ze basaibálla kucíc gorí de héen óile, aziya Mog bagi musolmanor farar mazé góli no faitto. Aijja Bormaye de asé musolmanoré sok bandi baade de asé estemal gorí no faitto. Cúrur lóti añára khain khain mai mai no accílam de hétolla buli, añárar ek nombor kamzuri óilde buijjó to añárar unity nai de hétolla. Añárattún añárar right añára no siní de hétolla añárar kamzuri yián. Ar de asé kessú kessú maincé de asé bála advice ókkol dile, advice híinore de asé fúnkuye gorí félai, gorí di félai baade de asé mumikká híinore hami óito no de de hétolla buli. Ar ziín niki lidari gorér hítara de asé mane ki Mog bagir hé saidottú tíyai de asé hotábattí hoór, ar kessúye military hé dahottú tíyai hotábattí hoór. Iín beggúnore minus gorí félai baade Ruáingga hoóde híba koum ibá añára zulúm háiya koum. Añárattún enne gairot gorá foribó de hondilla. Mogó añárar ducmon, military añárar ducmon. Añáráre honikka estemal gorí no faré fán. Añára nizeré nize añárar raitolla añára estemal óir buli hoidé añára zodi kucícot táitam buli, aziya Arkan yián de asé añárar théngor tolottú no táito. Ehón añárattú ki gorá foribó de main point or mazé aiyí. Ehón añárattú diyán ham beca beci zorurot óiye. Ekkán ham óilde ki buli hoilé, nizeré nize strong tákon, nizeré nizeré beggún Ruáingga beggún sirung onor beca beci zorurot óiye. Fottí uggúa Ruáinggattú sirung on, fottí uggúa Ruáinggattú ettefak on, ek báiyore ek báiye respect goron, ek báiyor hotáre ek báiyettú manon. Ar ziín niki mumikká ham gorí zaibo, iín hókor alir sáte Allah de Allah Rosulore bafi baade fura koum basaibálla zodi añára zodi diyán bosór mehénnot gorí de héen óile, incállahul aziz añárar hók añáráre Bormar zalem hókumotottú diya foribó. Añárar hók añára faiyum de híyan guarantee. Mottún discussion eddur goittó mone hoór aziya, fura koumore message yián dito mone hoór. Sirif number one añára beggúnottún ki ówa foribó de, ettefak ówa foribó de, Allaye beggúnore ettefak óibolla toufik dan gorok. Añára zodi aziya ettefak óiyi héen óile, ettefakor sáte 2 bosór añára mehénnot goijjí zane dile héen óile, incálla añárar koum zedún niki baár decor mazé asé, dukkór hálote zindigi gorér. Añárar decor mazé góli añárar hók añára faiyum de híyano acá asé. Sirif ekkán muthi goré de añárattú unity hoó de yián. Unity nai de hétolla buli añáráre Bormaye estemal gorí farer, Moge estemal gorí farer. Unity nai de hétolla buli, ettefak nai de hétolla buli. Aijja fura Mog hoó de beggún ettefak óiye de hétolla buli, tará de asé Bormar uggúa hókumot loi fight gorí farer de. Aziya zodi añára héndilla ettefak óiyi de héen óile añára Bormar hókumot baade fura dec de foijjonto añára mukabela gorí faijjum. Añára kolma wala musolman. Allahu Akbar. Uggúa uggúa añárar Allahu Akbar abas loi de asé, doccó doccó Mog foijjonto hóri zaiboi de, kafer hóri zaiboi de, héndilla musolman, héndilla nobir ummot añára. Añárattú gairot hoó de nai de hétolla buli añáráre fottí zone añáráre ki gorí fare de, estemal gorí fare de. Jazakumullahu khair. Allah añárar koumore buzibálla toufik dan gorok. Yián ekkán de asé mottor fottún ekkán advice koumore dito mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.